460. 460. 460, 460. 490. 419. 490, 419. Yāmeilu, yāmeisa. Rimeikapta ithumli kasema Kasā Akhava Varivarā chili ringkaphā ningkashi midalei. Rāzangkahaiya shitkasanga ithum saikorali arui ngathorla sokhami atam ngasāranu kaji hi hāngchiphundalei. Rāzangkahai shitkasang ithum saikorali phaningungngasak khangai akhanava, aja ithumna ringphālāk eina mayonda khalei hi ithumwui awo ayi kachot kachāng khāngda kahorli thanshok khamiya ishāwo ishāyi ngarālila phaningkhaung atamla ngasāsa. Kachungana mawon sāthuihaira, kachungala ringda leifuiya. Ringda khaleiwui ngachai chili kaikhana shap phasāna shapta arui ithum lung hili rāngarumdalei. Kachikathāva, khala mirror li kazanghaoda phasāna ngazan sangmamanhaoda hili marārala athumwui shimli, ichichāwui shimli pamlaga ithum Jubilee mayondalei kajiwui ringkaphā eina seihā sākha eina athumwui kapampam chieina athumwui shim chieinali ithumli ngarumdaleiya. Athumwui vangla sokhami atam ngasākhavai, phasā phāmeida opai khameiya mirin chili kharing samphangkhavai, ishāwo ishāyi ngarā marāngarumrarla leida khalei athumwui vangla wuklungli phaningungmisa kaji hi hāngngaidalei. Aja ithumna mayonda khalei Jubilee hiva ithum masot khami, ningkashi khami atamna, kala phaningkhaung atamna. Phaningkhaung khalei tharan ithumwui manglārinli rarkasang samkaphangna. Manglārinli rarkasang chitharanli ithumwui phasārinli khamashung khangarong pongli thanshokda Varivarāwui leikashi chi ithumli mataimeida tāshungmi, rāshungmiya. Varetui pāngarumsa. First Chronicles chapter 16, verse 8 to 12. Khare Thotrinchān kapi kasang 16, tuizā 8 eina 12. O Proho, ningkashi milu amingli, O Proholi ningkashi milu amingli ngakaolu, awui otsak mibingli theingasaklu, amingli masotlā sālu, awui matakhak kahai otsak hāngmilu. Kathara amingli tekmateiranu, Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Prohowui pangshap phālu, ana ngasokhami phāchinglu, ana matakhak kahai ot sākahai phaningunglu, maphaningkharar otsak ana hāngtā kahai mashun bichar saikora. Arui ngathor sāki kaji service order chitheimige. Choir seat hi Ngaingu Baptist Church Choir na khuimidalei. Khokharum laali KL number 98. Haokaphok seihā Mister Yaruikhai Awungshi, Assistant Pastor, Tushar Baptist Church. Zakmai kachithei ithumwui Jubilee wui khayāshi khangayi SC Ramthar Chairman ana khuimira. Masotlā hi kathum leidalei. Khare sāda Khangkhui Phungcham Baptist Church wui yorlābing, athumwui eina khanganā samphangra. Kakhaneli Chuethar Baptist Church delegates wui eina, kakathumali Khangkhui Phungcham Baptist Church wui azingli khalei Sunday School staff wui eina samphangra. Bible pāmi hi Mrs Phila John Chamroy, Chairperson, Women Society, Tangkhul Baptist Church, Langol. Hanphut laali Khokharum laa 77 chi sāra. Haokaphok, paokaphā hi ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church, Ukhrul. Awui tuipongna Celebrating God's Love. Khangachang laali 397, khangachang seihā hi Reverend Alex Shah, Pastor, Shangshak Phunghon Baptist Church. Ithum arui maron maron zatda maman tuishitse. Khokharum laali 98, 98 samphanga ithum saikorana nganingkāda masotmingarumse. Arui saikora khayākashi eina pamsa. Kashika seihā sāsa. Ithumwui Kasā Akhava Varivara, ithumli nana somida hithāda ringphālāk eina kazip khangasak ningshinai, ringphāi. Apam kachungkhali nawui kharinga chānpao mashākhuila pamchingda lei. Kha aja Khangkhui Phungchamliva nawui chānpao chi chihorāda zingkum 75 kakashung nitrei mayonhaira. Saikora hi phaningunglaga ringphāi, ningshinai. Nawui khangarān matakhak kahai kaji shānkhuida lei. Nawui naomayara Jishu Khrista chiya ithumli hokhui khavai, ngatangkhui khavai chihokharā sāhaoda, ithumli thaklāk eina hokhuilaga ngatangkakhui atam samphanga. Saikora hi nawui khangarān ungkashung fulfill kasāna da khui. Ithum Khangkhui Phungchamwui Platinum Jubilee kakhane zimiksho khuirākhamiya Vare nali kachungkha ningshida lei. Ithumna nana hokhui kahai phaningkhuilaga, kala nana ithumli leishimi kahai phaningmamanlaga, ningli machukkhui mamanlaga nitrei hi mayonda lei. Kala thuikahai nana somikahai phaningung mamanlaga mayonrāda lei. Rārāda khalei atam saikora chilila hithāda phaningkhui katheiya atam ngasālākra kaji ithum commitment mida lei. Ithumna hithāda nitrei mayon mamanlaga, hili kazip mamanlaga, khararchanla phaningunga. Jishu Khristana Samaria eina Galilee ngatakli zatda leilakha, pharai kakazānao tharāli raimilaga, chiko china ningkashi mamitheila yamthui kahai, akha china ningkashi mida, hankung eina Jishu Khristana penlāk haoda somiluishit kaji. Aja Khangkhui Phungchamna nana leishi khami phaningkhuida, nali ningkashi khami atam hili, nana somiluishit kaji atam ngasāra da shitsanga. Aja zimiksho, kala arui ngathorwui ngarān nge saikorala nawui pāngli horsangga. Sharuk khuikida khalei saikora miphalli nana somilaga sokhami samphang kapaiya apong chi nana ngarānmilaga, saikorali nana matuimira kaji shitsanga. Kala ithum paokaphā khuirāmikida leida khalei ojāwui tunglila, nana manglāwui thao chi neomilaga, nana kasatmilaga, nana chishutmilaga, mathālāk eina ithumli matuimilākranu kaji hi seihā sāda lei. Kala nganākhuida leida khalei ithum saikorala manglāwui khanā chi phonmilāklu da, service hi mahaophokrangakha nawui pāngli horkasangna. Atam pung saikora nawui pāngli horsanghaoga. Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Atam kashika khuili haoga. Atam athishurda ishiwuili kashok rāzang maman, ichāwui ot kupsangaida, zat maman kaji leira. Arui thor hi aya ithumwuili program na mangarumrarmada arui rāngarumda khaleiya Reverend Alex Shang, Pastor, Shangshak Phungon Baptist Church, arui ithumli seihā kasā program li zanga. Chieina ojāla arui angthor rākazangna. Chiwui thili ojā Yaruikhai Awungshi hi, zangkhat arui ana seihā sāmihaira ningshiya. Ishi program liva, ojā Wungpam Khamrang li sanghai sāna, Somdal wui associate pastor kha, ot masākapai khangatak leihaoda marārarmada ojā Khaina, awui pamkhuiwui vang tarākha ningshiya, phai, Ojā Alex nala nawui church wui kasak tarākha chomeli hili rāngarummi vang, church wui program rāchipuimi vang, tarākha ningshida lei. Chieina rimeikapta Ojā Alex na akhashida khanganingkāmilu, shong kashokmilu. Shong kharāmilākalu ya. Ojā Khailak sho sho. Nani mi katharne. Ara aya ishiwui ot mangā vang tuntun shanshangaida yarui mangāli ithum committee jang, ishiwui planning implementing committee wui chili mi khani ot mangāli zathaida hiwui limung nangramne, anila shingma zakmai statement soda, otnao anina shong kharāmiranu. S Raisangmi, eina KS Shimlaso. Ishiwui chili nganuimeithui chi anina active sāmeithuida kharar ngahongli katung kashang katonga anili. Gari Shaktiman, thāda shichin kahaina anili. Le, arui shong khalei paina S Raisangmi, Ojā akhapaili KS Shimlaso, ishiwui matailāk kahai physical ot katongli arrange li kazat, kazat kazat hi ningshilāk haire. Naoda naram thāthā church ot program leilala anili homilu, ishina shorāmire. Chieina ishi Ngainga Baptist Church Choir, Choir Master lila, kateonao ishina phaningung khavai khipā sāngaiye, chieina Ojāna shong kharāmilu. Choir Master wui. Ojāna laa meeting katong tum line sāmida ithumli ringphā kasā vang ana thānda ningkashi kateokha sāmi jine. Ara ishiwui church wui employee akha H Ramsing, marāli khala arui. Marām jang. Okay. Church wui ot akha leida marāzangramne aruile, khimna aram eina ngashun yangnao ke. Yarui katongli ali khikha sāungke. Arui ngashun chi, ngashun singkānaose, aruila kathar mi kachungkha rāzanglei, mathang mathang sāminaoke aruiva, chi arui ngathor yui hen tangai sāke, ningshilāk haire, saikorali. Yes, yes, hili akha. Lai khai. Arui ithumwui Bible pāmiva. Bible pāmiva leihuiye. Ibang Da. Women chair Bible. Chunge, arui ishiwui Bible pāmiva Mrs Philachon Chamroy, Chairperson Women Society, Tangkhul Baptist Church, Langol. Nala shika. Action ningkāmino, nishika. Nishare. Masotla atam khuihaosei, number 1 li Yorla, Khangkhui Phungcham Baptist Church, Joythar Baptist Church delegates, chiwui thili Sunday School na atam rākhuimi chiranu. Jubilee wui tala khong haira, Jubilee wui tala khon nganālu, khayuiyawui philan khangkāda, mathāda Prohowui mingli sosa. O, joyvak selu ringkaphā Jubilee. Khararnao saikora Proho mingli. O, joyvak selu ringkaphā Jubilee. Ithumwui vang ringkaphā tamkhuirāmi haira. Khayuiyawui tala khong haira, tui mathuk usa ithum mihaira. Khayuiya akhava Proho mingli, ithum phupta masot chikatrumsa. O, joyvak selu ringkaphā Jubilee. Khararnao saikora Proho mingli. O, joyvak selu ringkaphā Jubilee. Ithumwui vang ringkaphā tamkhuirāmi haira. Ringkaphāwui tala khong haira, chakhami tamna yangkhami tamna, kakhanang saikora horhaida, ringkaphā Jubilee laa sārumsa. O, joyvak selu ringkaphā Jubilee. Khararnao saikora Proho mingli. O, joyvak selu ringkaphā Jubilee. Hello, check. Hello, hello. Rimeithuida, Khangkhui Phungcham Baptist Church nali, nashilila ningshinaiye. Ishi Joytharlila hikathā aman kasak atam khamiwui vang. Changkapda ishi hi, ishi delegates katongna sāki jine. Kha ngalāngzā lengrokhaida katongkha matamphāthura, ina ming ningsāmikahaine. Kala iva, aruiva Jubilee wui laa lam sāmara. Kathā sāla ithum saikora masot mingarumsa. Roses Will Bloom Again. I planted a little rose bush. I tended it with care. Its buds began to blossom. Their sweet fragrance filled the air. But when winter came, it withered. The petals drooped and fell to the ground. My heart sank as it faded, but I've forgotten who had made it. He said, "Roses will bloom again. Just wait and see. Don't mourn what might have been. Only God knows how and when the roses will bloom again." Rose was his only sweetheart, a loving wife for 40 years. Cherished every day they had and held in memories dear. He never dreamed he'd perish and go on to live alone. When he lay his rose to rest, looked up to heaven and tried his best to believe that roses Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. Let's go! I need time to heal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill. The bad thoughts and steal a good thought and kneel. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive, it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. Aja ngathorwui Bible text ithum pāngarumsa. 1 John chapter 4, verses 7 to 12. Khare John kapi kasang 4 tuizā 7 eina thuilaga 12. Ithum saikorana pāngarumsa. Tuikuina, Vare hi leikashena. Leikashebing, ithum akha eina akha leishi ngaroksa. Kaja leikashi hi Varewui eina kharāna. Leishi kathā mi chi Varewui naona. Maleishi kathā a chiya Vareli matheimana. Kaja Vare hi leikashena. Varena awui leikashi ithumli hithāda chithei. Awui naoho naotong chihorāda awui mangā eina ithumli kahui samphang khavai sāi. Leikashi kaho chi hithai. Ithumna Vareli leishi khare maningmana, kha ana ithumli leishida, ithumwui morei pheomi khavaiwui vang maseimi khavai anaomayarali chihorāmi. Leikashebing, Varena ithumli hiyākha leishiakha, ithum akha eina akha leishi ngarok phalungrali. Vareli khipānakha mik eina matheilākranga. Kha ithum akha eina akha leishi ngarok akha, Vare ithumwuili lei. Kala awui leikashi chi ithumli phongngasaka. Hi Varewui tuina. Amen. Hanphut laa, Khokharum laa number 77, choir na thanmiranu, chiwui thili speaker na awui atam khuimiranu. Ithumwui thotchan mayonrāmida ithumli nganaokhami Varivarāwui mingli khayāshi khangayiya, kala leikashiya local hiwui pastor, church kathānabing, ngalei hiwui awunga, ajawui nitroi hiwui thānmiyabing, kala hili rāzangda khalei yaokhomabing, ngalei hi Varivarāwui paokaphā samkaphang eina thuilaga aja rāshungda ithumli makhunlāk eina ringchitheirāda khaleiya founder church wui pioneers bing, kala iram Khangkhui Phungchamwui nitroili ila sharuk khuira da rāzangda khaleiya delegates katonga langmeida ram hili pharāsang, hiwui leithao hiwui eina rarsanglaga, miwui ngalei, tribe kateili lapai, ram kateili lapai, phathuihailaga, aja nitroili shāva shāvāwui ram, iwui ramna da ringphālāk eina ungzangda khalei saikorali Union Baptist Church Ukhrulwui matun sāda ringkaphā salam midalei. Vareli ningshisei. Achonthang hapta chi i kasuirak eina kazā haoda, mathithang hi mangathalapi haoda pastor li kathā sido, phasā hi yangvā khanganailāk hao, aya chonthang chang sāhaoda kathā si ukhunnang sai chieina na pastor nala ithum seihā sāra kho, seihā sāda lei kho chivang ninglumlāk eina rāmanda Vareli commission eina hapkakhano maleila rāzangluishit kachina. Nitrai hi mayonkhangai atamli, kala mayonkhangaibingna mayonkapai maningmana, thotchan athishurda awui ngarit leida, kala chi samphang kahai mirinwui mi akhala ringrākahai chiwui masot khangayi leihaoda, khamasot sāhaoda hiva iwui nawui choice maningmana. Chieina hiyākha kasaka program li, ilila Varewui tui share sākhavai atam mida ningshiya chila hāngngai. Nitrai hiva kachikathāna aya mathālāk eina ringhai kasā, leikashi eina ringrumhai kasā, kachikat eina yuikhuihai kasā mirin leihaoda, aja ithumna hiwui thotchan hi masot khami atamna. Chieina hi aman saklāk kahai pava, hili ithumna decorate sāda khaleiya pa china maningmana, chi important masāmana, machimana, mathālāk eina sāhaira kha important pava, aya ringrālaga aja ithumli hithāda ringkho da ringchithei kahaiya, ringchitheida khaleiya chi yunkhui khamaronna sāda chi chiyākha kasaka thotchanna. Chieina ithum Vareli ningkashi misei. Khangkhui hi iwui vangva iram Khangkhui Phungcham hi kathar maningmana. Hili toida mazangsālala, i hili ram, hili ramnao kachungkhali shimkhur thāda ngayurrai. Amei Tharwui shimkhur, kala ikato David achāva pam, mawon sāthuida lei, chieina china achāva mathān mayaolāk eina ithum chili zangsāki kaji, ikato David leishilāk eina shimkhur tarākha ina tomapanga, iwui shimkhur thāda, kachotlila ringkaphālila ringrumrā kahaiya ram akhana. Chieina iwui vangva shim ramkhung thai, ringphālāk eina khungna, unglaga tarākhala samphanga langmeida, iram Choithar Khangkhuiwui chungkhamei iwui member chili active sālāk eina Union Baptist Church li sharuk khuida khalei tarākha sanga chivang ringphai. Chieina ithum, aringthor ina hāngngai pava, iwui ramli, iwui church li khung thāda ringphālāk eina khungkho, kha ringphālāk eina masotrumda khalei kho chi hāngshokngainai. Yorlabing, ringphānai. Yorlawuibingli akhamang remind sāngai. Nana hankhungli, nana ringrum kasā ngasotnao, nali nganao kasā vava, nana ringrum kasāwui khongnai kānthuihai kasā tarākha sangda leira. Achonthang nana leikasā atam, iram Khangkhui chi chi mathāthura, leikasā zang ngasotnao maleisāthura, chi mirinna. Hiwui eina khaleilaga akhama khanao thang thuili haora. Akhamangva, nana masotmi kahaiya nawui shitkasang hi, tribe kateiwui sari shaksāla khim thāmana, apam kateiwui kashak kazāla chālu, apam kateiwui tuila tamlu, tuila matuilu, china khikha mathāmana. Akhamangva, nali phāshokmi kahai Varivarana nali shaksāmi kahai shitkasang chiva mangacheipaimana. Singtun vālala, zingsho shong vālala, nana nawui kazat zat pamli, Danielna Egypt tālala, Babylon tālala, Babylonwui tui hi expert sāda ai themlāk. Babylonwui ngaleiwui ngashan katong athei, Babylonwui riyan constitution atheili, kha ana mangacheilāk kaja akhava, i Jihudina chi a compromise masāmana. I Varivarali khokharummana chi a compromise masāmakho. China ithumli khanaowa tazanli, kazingramli, aja nana ngapak haisālala, ayana ungkheng eina nashāwo thuihaisā, nashāvā thuihaisā, ava thuihaisā, hi okathuina kharamna. Kha akhamangva nana singtitki kajiva kazingramli, katongava samphangki kaji hithāda Jubilee thang ungthei thāda theiki kaji chiva, nali shaksāmi kahai shitkasang chiva mashimānhaiasei, achon ngarā, izarva ngarā, inao ngarā, arihā sāda thuikahai katongli chi iwui appeal sāngai china. Khangkāmi kahaiya Jubilee wui philan hi, wuklungli shunkahaiwui thotchan kho mangacheisa chi chi rimeikapta iwui leikashiya yorlabinglila chi hāngngai. Arui Bible pāmivana mathālāk eina pāshok haira ringthor chili pheisin sālaga ithum machukrumkhavai sāsa. Varivarana okathui kasem atam thulāk eina machuk tharan Varivarana mathālāk eina semkahaina, katonga hi purpose leida semkahaina, katonga hi kakhalat leida semkahaina. Chili akhamang ina leikashi hi mikumona kayākha darkar sākhala chi phap tāpaimei khavai, Varivarana yireili khaleiya katonga chika, even ithumwui pukhrili pai hili pai, tara hi, yireili khalei khai katongawui ringkhavai tara miwo. Mikumo mang maningmakho, tara chi khaiwui vang. Leida khaleiya wunshivār, thingnā rahā katonga hi sairurbing vang mi semmi. Mikumoli khi mikhala? Leikashi hi mi. Leikashiva masemmana. Okathui katonga semma, leikashiva awui mi, awuina Varivara, ana jida. Leikashi chi ana, ava masemmimana, mina. Leikashi ana semmi machimana, mi kaji kho, china. Tara maleiakha khai maokthuipaimana. Okathuiwui leida khalei makhalei, thingnā rahā makhalei tharan sairurbing kathāda okthuira? Mikumoliva ithumli leikashi maleiakha maokthuipaimana. Nawui darkar khalei katonga chi box akhali sanglaga, building akhali nawui ningkachāng katonga shaikhavai mihailala, nachaping lonhailaga namang sang tharan ringphāla, maringphāmana, maramva nana darkar kasāva, mikumova relationship khangashik darkar sai. I eina Varivara, i eina khongnai, i eina shimkhur ringrumda khalei katonga ngashik china, chi khina khala chi leikashina khangashikna. Iwui lanna maningmana. Chieina mikumova leikashi hi leida kharing kho chi ithum mamalaihaisa. Chieina, ara hili ithumna okathui katonga hi mi katonga leikashi tui hina pemda okathui sāyangla, film maker bing, okathui media li millions wui, okathuiwui billions population li attraction sāda khaleiya film maker, film semshokda khaleibingwui tuiyār hi khararchan katonga chi leikashina. Leikashiwui khararchan, yaron ngalāwui leikashi khararchan, kala ngalei akha eina akhawui leikashi khararchan songasaida kapi. Athumna khangareowa, actor, actress bingna khangareowa, film chi yanglaga, athumna dramatize sākhuilaga yangda, ngareoda khalei chi yanglaga, mi katonga chara tāshap. Kaikhuwui film yangla chara soso chapda leiri. Yong. Leikashiwui khararchan okathuipui china. Kha ngareoda khalei actor, actress bing kachungkha leikashiwui khararchan miliva chara tāngasakshap hailaga, akhalatta khamasai eina okthui sāhaoda, ngakhak thihaodala, thihaodala. Ngareoda khalei actor eina tangda yangchi awui wuklung khamasai eina leisai. Arui chang ithumli laa tarākha sāhaira, okathuiwui laa kapda khaleibingna kapikahaiya, athumwui point bing hi tui katonga chi leikashi chungmei. Leikashi tuiyār hi kathemana hānga. Every writer na shikachinli leikashi hi awui pen kasingli makasang masāpaimana. Politics pala chi papam, film maker pala chi papam, media li okathuili laa leida music okathui kapai maningda. Aja okathuina stage li control sāda khalei kha, mikumoli sāda khalei laa kasābing, kala khangareobing dala. Katonga hi leikashina. Laa kasā chi ana mi millions li chara tāngasak kashapa laa sālaga, shim unglaga khamasai eina okthui kasā tarākha lei. Shimkhur leikashina semkahai, yaron ngalā leikashiwui eina mirin ring shim kapandala. Shakzā Thanghon, i nali mirin peida mapāngmara, kathi eina tangda nawui shurra, nali chithāra chi. Kachāng phangāwui thiliva, zingkum khaniwui thiliva, kaphaning kaingaroklaga kaikahai shimkhur preikhar tarākha okthuida lei. Khiwuivang eina ra, machukyangsa, ithum hi laa kasāna jiakha leikashina pem, okathuiwui film jiakha leikashina pem, shimkhur katonga hi leikashina sākahailaga khisāda chap khangachāwui apong sāhaodo. Phaningla khiwuivang eina khala. John kapimi, hi kapimi scholar chungana hi pao kazatta, kala evangelist la theikhavaiya mipā, apostle wui lairik ana kakapi, Revelation chāshungda ana kakapi lairikna da hānga. Mipā hili leikashiwui apostle da hoya li. Kala hi Jishuna leishimeikap kachiwui sākhangatha akhana da thei, awui ningrinva, ana kakapiva, Mikumo hi, Jishu Khrista hi khipākhala da theishingkhuilaga, iwui mirin hi kathāda leikashina chipemlaga, Vareshi akhawui mirin kashung ringlaga, Varivarāwui leikashi hi kathāda ina okathuili pamda leilaga, mi ringra kachiwui maramli kuplāk eina kapikahaiwui ngachaili, portion akhana arui ithumna pāshok kahai chi. Yo, chi akhana, pātā yangla zinglila, laga mangālila yangla Jishu Khristawui maramli kachina, Jishu Khrista athang khangatei katongawui semkahai sāda vāyangpaiyo. Mo khangkhui mongsong ngalung chi vāyang kamayang yo kathā theiura photo lingkinda. Kha leikashi hiva, Varivarāwui leikashi hi pa hiva, Jishu makhuisangla nana leikashi define masārarki jidala. Athang okathuili, mi chākhana leikashi matuilaga masamphang chi Jishuwui kachangkhat leikashi pa a matheina. Varivarāwui leikashi theiki jiakha Jishu khuisangra. Jishu khuisangki jiakha leikashi chi na leiya kachina Jishu khuisanghaira da theikina. Chi mangapakpai chinu. Chieina awui target pava, khamashunga Jishu hi alāk kho, leikashiwui definition awui eina leira kho, ana, awui naomayara akhamang chi masaimida, jiakha ithumli mila kho, chieina ithum leikashi hi kho da theikhavai khamina jinda dong. Chieina leikashi hi ithum saikorana samphang kahai ramnali okathui hi chingri hainaoki china. Chi writer wui target na. Shitkasang arui ithum rāshungda chi theishingkhui ngasakngai china ara taosa. Number one, ana kahāng, leikashi hi Varivarāwui eina kharāna, awui nature na, awui character na, awui asakvāna, awui eina mangapakluipaimana. Thākha, na Varivarāliva makhuisangla, leikashi pa chi khuiga machipai chi. La Varivarāliva matheila, leikashiva i matheipai chi. Paiyo, athang aruihon writer tarākhana Bible wui quotation tarākha shichinda leida. Even mavareshibing eina tangda tarākha quote sākhuida lei. Quote sākhuilaga awui point chi mathānādala, tui chi mathānādala, film chi mathānādala. Kha a mashāna experience makhalei pava, a Varivarāli makhuisangla. Leikashi hiva Varivarāli khuisanglaga thei jinda. Hi matheila na kathāda khuisangki do? Chieina Varivarā semiki, ali kahor chi kānhaira da makhangavai khiwui vangna do. Ava kahor de. Kahor chi, a kahor sāhaoda, kahor chi khaminda, kahor leihaoda, semi kahor maningna. Kahor ngasāhaoda, ali kahor chi mikashamda. Varivarā hiva awui leikashi chi, leiha awui nature sāhaoda awui eina kānhaira kachi limit makhangava Varivarāna. Chieina ava, a matheila na Varivarāwui leikashi mamachapyangrar makho chi, tharchari eina liham. Chieina hiva shichinkhavai maningmana, ringkhavaina. One, leikashi hi Tangkhulnaona shichinkhavai thāda khui chinu. Reverend ithum eina tangda leikashi shichinvaisa jiakha, iwui lecture li shichinvaira, iwui seihā kasāli shichinvaira, Christmas wui topic sāvaira, Jubilee wui topic sāvaira, laga maringtheiakha, ithum saikora shichinda khaleidala chi. Leikashiva ring china, mashichinmana. Chi Bible wui principle na. Chieina, ana hili khi hāngla chieina, leikashi hiva, Vareshi khipāna leikhala jiakha, Varivarāwui kayā kasāhaoda, khipāna samphangla jiakha, Varivarāwuili manglāli pharākahaiya mi kachiwui first fruit athei mathei khare chi leikashi de. Tangkhul hi leishi, Varivarā Vareshi sāphokhaira kachiwui sign akha hāngla, arui hili pamda khalei khararnaoli ngahānung. Ojā Hobson ini yangshi ngarok kasā chi, iram Khangkhui Phungcham eina Shangshak mamakān ngarok kasā vaikhur chi, vai ngavai khamailaga kachei singlaga rim kasāwui mirin chi sākahai khare chi leikashiwui atheina. Vareshi kasāwui atheina. Chieina Galatians chapter 1 verse 22 li khi hāngkhala jiakha, leikashi hiva manglāwui atheina. Chieina na mavare, na maleishirar thuakha na mapharāranga chili na mayonmara. Mayonmara. Zingkum deacon ko tamkathum sāhailapai. Yong, women wui kathānna sāhailapai. Na manglāli mapharāranga jiakha leikashi maleiranga kachi pana proof sākina. Hiva theida. Hi komlarongna jiakha matheira dala makānna katuokinda. Leikashi chi chiva theina da. Hili mathingrik eina Bible li. Ara, chiwui vang eina, na Varivarāli leishiya kachi hiwui knowledge chi kali theirakhala jiakha, Varivarāwui maramli theiphok kahaiya, nawui knowledge chi, nawui Varivarāli leikashi china nali proof sāki kachina. Chi mamalailu khare sāda, leikashi manglāwui atheine, hi Varivarāwui eina kharāne, kala leishihaire jiakha mashun makhuitheihao. Yo, hi iwui ojā Moses lamo, iwui leikashi pastor lamo, da ina relationship wui ngashik phokhai chi. Iwuili manglāwui mashun makhui, kaphā, kashi, oi, hiva awui de, awui boundary theihao. Hiva iwui de, hiva matuishar de, hiva hāngpai de kaji a, chiwui kaphā eina makaphā theikahai mi chi awui lungli leikashiwui athā kharphok kahaine chi mamalailu. Chieina, chi ngachei kahai mipā chiva khi sākhala jiakha, awui mirin chi mathang mathang ngacheihaowe. Number 1, ara chi yangthaosei. Hili, awui mirin ngachei kahai chi khina theikhala jiakha, Jishu Khristali khuisanglakha, Varivarāwui leikashi hi mirinli celebrate sāponglaga, Varivarāwui mangāli ringkaphā mirin ringphok haira chi hi kathāda theila jiakha, iwui, i da pamkasā chi Jishu Khristali zanghao. Paulna Galatians chapter 2 wui verse 20 li kahāngla jiakha, ina ringda khalei i maningluimana, Khristana jida. Khristana jida. Ina illustration hāng, example hānghaoga. I hi Remember hoiwo iwui amingva. Kha ili yaruina pastor da theivai. Khiwuivang eina do? Iwui aming Remember hoi. Kha ili pastor da theivai. Ili Varivarāna mikahai apamkhong, chishinkahai otsin, shakzāmikahai Varivarāwui paokaphā hi zangda khalei vang eina iwui title chi pastor chi mikahaina. Chieina ili Varivarā chi Vareshida zangkahaiya, Varivarāwui shimkhurda Vareshida nali mingpho sangkahai hiva, nawui sākathei skill chiwui qualification wui eina maningmana. Na Varivarāli zangkahaiya mirin akha sāda nali shakzāmikahai vang eina chili Vareshi kahona. Chieina Vareshi ithumwui, i kachi, i khalattawui, imangwui kachi katonga hi ara iwui identity katonga hi ara Vareshi onhaiakha, iwui leikashi chi develop sāphok haina chili katheina. Chieina i maningluimana china Paulna. I maningluikha khi sāra, ara i maninglui kachi mipā chiwui changes hakmeikap kachi khani yangsa chili, awuili transform sāki kachi attitude, ana mili yangda kasā, ana lanli yangkasā, miwui otli, miwui chowkili phaning kasā katonga chi totally ngacheithui kahaina. Khare sāda, ana ngacheiki kachiva, nana ringrumda khalei khongnaili nana yangkasāwui attitude chi ngacheihao. Kathāda ngachei do? Chungla. I hili athang, Varivarāli leishilaga khongnaili mayangshipaimana. Khongnaili leishilaga Varivarāli maleishi. Khaniva separate masāluipai chi. Chieina, ridava, aram iwui yangkashi sāsā, a iwui yangkashi sāsā da tarākha leikasā, boundary leikasā dala. Varivarāli khuisangkahaiwui leikashi wuklungli akhar thāda, kharlaga ngacheiphok kahaiwui attitude hiva ara, i khongnaili ina Varivarāli leikashi thāda leishiphok kahaina. Chieina, Bible hili, Tangkhulnaobing, Bible hi lairik maningmana. Chomlāk eina lairik maningmakho. Hiya geography maningmakho. Hiva maths, mathematics tamkhavaiwui system maningmakho. Hiva ringkhavaiwui mirinna. Hili kapikahai kahak akhava, nachinali nakhalattali leishi thāda leishilu. Vareshiwui hakmeikap kachi akha Varivarāwui demand akhava khikhala jiakha, chi ithum maramva New Testament li katā tharan khi hāngkhala jiakha, chithākha jida. Chithākha, chi kasā chieina, John chithā kapā tharan John wui lairik awui, awui lairik katonga leikashina pemiwo. John chapter 13, mathang mathang vālaga 15, relationship, yaokahoma eina yaonaowui relationship, leikashina da. Heart eina heart wui relationship da. Chieina ara develop kasā chili ara iwui khongnaipa hili. Ridava iwui yangkashi sādala yangsā. Ridava ili ngateiyang eina yangkasā chi leikashi achina thāda theikahai dala. Thākha khi sāra jido, mibingna na iwui sākhangathana da theira. Tangkhul ithumwui identity kali leilengla. Cho. Hiliva Jubilee sāhaoda katonga laa sāda, ngathor dress kavāla kaida khalei vang eina, ma, delegates na Vareshibingna da katheina. Hi kānshoklaga Ukhrul shohaiakha, yorlana na ramhaiakha nali Vareshina pān theikida. Khina theikida. Jishuna kahāngva, nali zangda khalei leikashi chi, na eina awui leikashi, khongnai leikashi chi eina, na hiva hi Vareshi haida da theiki kajina. Iwui identity va, Vareshiwui identity va khina theira khala jiakha, ina ichinā ringrumda khaleili leishi theikahai chi eina, i hiwui sākhangatha akhana kaji proof kasāna. Tangkhul mirin phaninglu. Aya ishāvā ngarābingna ringkasā mirinwui leishat, relationship khangashik eina, aja ithumna ringkasāwui mirinwui, ringda khalei mirinwui hi celebrate sāda khalei ithum eina celebrate sākhavai ringkahaiyabingwui leikashi chi continuation leida leila jina. Ayava Jubilee sākhavai kharingla maningmana, athei chila machuk machukvāmana. Ava awui mirin hi kathāda mili leishisikhala da kharingna. Ali Jubilee wui ning marāmana. Celebration hi marāmana. Aya i zangkhaleo da shik leilakha, atam tālaga ithum ngazin hi da lukhonga. Iwui ningli feel khikhala da emotional sālāk eina feel sāda. Da lukakhongwui rai, yotwui da lukhonna. Khipāna khiwui maram eina khong jikhala? Khimang eina Talu hiva, raiwui context einava, rai rārāli, raikanli, raiyot lali, shikachin raiwui khayuiwui talu khonnawo. Naongarābing, nana ina ngavaida khalei sāri hi, ishāvā ngarā chi mangavaimana. Nana ina pamda khalei facility thāda maleimana. Kha athum wuklungli leikasā pava, leikashi hi zangsai. China Tangkhul nganukshap china. China Tangkhul yuishap china. Class 2 tamkhui evangelist sā, class 3 tamkhui evangelist sāda chihomamanda, Bible hi singtitlaga, athumna tākashi shangkashida kaphung hi, khangachee khangachā maleila kasā chi khivangla ja, leikashi wuklung zanghaomo. Arui ithumna mother church da shichinda khalei, Hungpungna hili kazang hi khipāna hotzangda, awuklungli mapam mapikapai vang mother church sāmaronlaga, maringtāshunglaga horvāda khalei chi, khipāwui pangshapna drive sāda zatkhala jiakha, wuklungli Varivarāwui leikashi leihaoda, atangwui atungli verse li, Varivarāwui leikashi ithumna leishi khare maningmana, makahokhuimanawo. Kha Varivarāna mikumoli leishina haida khisā, awui naomayara khamang chi khami thāda, he, ishi ngarā mapampaimara, vāhānglu athumlila da mathang mathang zat china. Ishāina hāngda. Iva Kabong mina, Tangkhul Lungdungna. I original va. Ishāina 1930s, 40s atamli evangelist rāhaiakha, ya, lui vālaga unglaga, kanda mashao, chaokida pana shim shimli zanglaga, he, asham ngazin meeting kāra kho, evangelist rāhaira kho, akhama chithāda, peida hāngvālaga meeting kālāk china. Ringkaphā chi. Laga fasting vākhuiakha, laa masātheimada, laa khanimang sāthei chi haophok atamliva. Ina vāki kachi ram, imik eina matheira, khaleila khavāshungra, kazing kaho apam chi. 1980s vāshungda okthui ishāi. Ngathor pung 3 mati taikha, 2 3 taikha, laa chi thisālaga chappai. Ayi, ini pi, ayi khivang khala 1974, 5 atam inimang yurkai. Ya ira leikashi chang. Vāshungra. Chitharan ithum Vareshi kharar ngahongli kakhum eina seihā sālaga, shimli ungkayangkashibingna jiakha, hangvana, avāvana, shaolaga kasham atam, khararli pamla laa chi sālaga ngayā sātheida, chara katāwui leikashi chi kali vākhala chang, leishina kho. Wuklungli leikashi meiwon chi masāshimitpai chidala, leikashi boundary li khi mangavā chidala, leikashiwui khamili limit malei chidala. Chieina, athangwui chamna yuilaga, chili mikumowui amiao sāda khorumlaga, kam khamongwui amiaoli, kongwui amiaoli khorum kasā mi chila kup Kho Varivara, athumwui paokaphā Reverend Doctorate maleisālala, wuklungli leikashi phungkatāpana chara tālaga seihā sāzatda khalei theilaga, yo, hiva akachang Vareshi hila mo da chili shurkahai chi, china dala. Leikashiwuili nawui attitude, khongnai surrounding tong kacheihao, leikashiwui lungliva. Kakhaneli nawui attitude, leikashi, Varivarawui leikashi kachangkhat zangkahaipa chiva, nana okathui otli theida khalei attitude ngacheihao. Chi ngacheikahai akhava, kakhuimang eina leikasā chi ara leikashiliva mikhangai zanghaomo, ngachonkhangai zanghaomo chida, khuikasāwui eina mikashok attitude chi rāngacheithuikahai da. Ridava, hi iwuine, chi iwuine, iwui kachimang eina leikasā dala. Kha leikashi zangkahai thiliva, khipāli ngachonsi, khipāli misāsi. Saknada khuisāda, leikashiwui mirin chithāda ringsāda. Vareshibingwui shoktathar atamli maleimana, kha mavātmana. Maleilaga makhavāt okathuiwui khaniwui principle chi khala khuishito. Maleimana, na hithāda mashāngmana, kha mavātmei khiwuivang eina leikashina pemhaoda, ara chipāna khalei chi awui, ana khalei chi awui. Ithumwuine, Acts chapter 2 li pātākha, ithumwuine da khaleili yorhailaga chi athum, yorhailaga pāda zatda chi maningmana wo, kha awui khalei saikora chi ithumwuine kachiwui theme china ringsāhaoda Vareshibing chi mathang mathang ngarumda, ya, ashiva chāmhaoda khumda machingasakmana. Ithumna thuikathei, ithum yaron ngalā thuikasā 80s atamli eina tangdala, cho, ashi chi mahātranglaga kazāhaowa chimo. Ashi chi lui machi mayaoranglaga kazāhaoda chiakha, yaron ngalāna vālaga changra horli maphungmi. Yaron ngalābingna lāngda vālaga, pet, meira singlaga khikha phungmida leida. Chi practice sāsai. Chi Vareshi community na. Chi Vareshiwui history na wo. Chi Jubilee wui shongza na wo. Yuikahai mirinbingwui mirin ngasāsai. Attitude ngacheihao. Khongnaili ana ringrum kasā mirin einava Vareshi sākahaibing ngacheihao. Ana otli okathui lupāli leikasā chi iwuine da phaningkasā chi ngacheithuihao. Ara miwui hi ithumwuine da mingaihao. Kha chi ithum khiwuivang eina, khiwuivang eina Vareshi mareisangthu khala chang. Mibingna yangrālaga, hi Vareshina kapānna khuna, hiya Varivarawui miyurna, hiya maningmana da makhaipaithumada leiakha, ithumli Varivarawui message chi mazangrang chili tai. Varivarawui leikashi chi ithumli mazangmana. Mina yangrālaga Jishu Khristawui otsak chi kali theira khala jiakha, na ina leikashiwui ringda khalei mirin eina theiki china, chi mazangthu chi. Aja ithum hi wukhanangna. Hi shimānkahaina. Hi thengkahaina. Kaphung Tangkhul kaphungli zingrotda thengaida tara tangkahai. Shirui ngahongna Ukhrulli leida population chi supply masākharawui kachot chili haifalo. Tangkhul Varivarawui tui themkahaina. Mobile dala, hi mobile dala, technology dala, 2000 thili, ungzangda hili, till 2000 maleisāmana. Ina Hungpungli pamlaga Hungpungna akhalomi, Khumi Changshung, Shangshak Kashung, Ramvuta Shungdawui lungli phaokhavaiya mobile akha singi, Hungpungna lomida, i Hungpungli pamlaga. 2003, 4 eina tangda leikasā. Within 10 years wui lungli, Tangkhulnao akha mobile akha. Tangkhulnao akha mobile akha. Except zingkum mati azing maningla khangateibingva, phangā zingna naoshinao makhangateiva leiserda leira. Amanna 5000 minimum. Ishāwo ngarābingna, hey, hi kharinga kho, hiya Bible kho, hina khangkhui ngachei kho, hina Tangkhul ngachei kho, hina rai sāshimishap kho kajiwui, Varivarawui tui Pettigrewna chara tāda khuktida seihā sāsangngai, Bible va khipākha mapāngaima. Iram Khangkhui Phungcham, nawui shimli Bible akha mahairalaga, nawui naoshini mobile lomishapda leiakha, na Varivarawui pao kathāda hāngkida? Hiva information wui technology information na. Hi technology na hi. Chipina chi ithumwui naongarāli. Aya chang Modi na mobile singserlu online class hi khaleoda, khaleili yortālaga mi avava singserlaga naongarābing ara culture la shimānhaira, chānhānla shimānhaira. Work culture la shimānhaira, otla masāngaithura. 24 hours chingriao pamlakha, awo varālala mangahān, achei varālala mangahān, Tangkhulva mira kapam khongkhuimi kathei, ngahān kathei, avā kato rāla, hili pamlu, achon chi kasāwui, Tangkhulli ngashan katonga hili namsangserhaira. Varivarawui tui mang machilu. Phāyo, ila darkar sāi. Okathuiwui technology development wui equipment na darkar sāi. Information age na hi mayai. Kha hi leihaoda hi mahorhaipaimana. Hi rāhaoda hi mashimānpaimana jinava. Hili leikashi kasangna. Ukhun. Lupā 500 khamida. Association na chotlai ngaranmida, okathui Bible Society of India na ithumli khalemeida sānganao rālaga lupā 100 eina zat kasāda 500 700 da. Kha akhali camp vāchaina, camp kupserhailaga ngathor shong, cho nathum kachichāwui share sālu chieina, yaronnao BA first year katamnao akha kānganinglaga hithāda, "Good morning, tonga," chili thāda yanglaga hi chaphaoda. Chaphaoda. Khiwuivang eina, minute 3 4 chi chāra mit mitālaga awui tui mashoklākla pampamlaga ana firstly, ina singda khalei Bible iwui maningmana. Ashāva government retire sāchamda masāngranga. Ashāva Anganwadi ka worker neila. BA first year na. Hi iservawui Bible na da achapta. BA tamkahaiya i, tolop kasāwui shimkhurli rarkakā eina, iwui Bible maleila ringrāda khalei mirin chi khayaknaiya chi first sentence na. Tangkhul Jubilee hi, aja December manglila hiyākha sāzatda lei, sende, aya changli ara kamotālaga shangtālaga zatna. Jubilee speaker sākazat ringphāiva, kha kakhanangpava, ringda khalei mirin chiva maringphāmana wo. Maringphāmana. Varivarawui tui hi naothaira iwui, nawui shimkhurli. Varivarawui tuina hi ringkho. Avāva ishāvā teida leikashi, khongnaili leikashi, ringkhangarumli leikashi, Varivarali khayākashi iwui naongarā MA pass sālala, ara government office phunglala, Varivarawui tui hi singtitlaga Daniel thāda pamki kachi, yaron ngalā tarākha khamasaina zatda lei. Nawui nao phangā service paida phāsangmilala, hi masangmirarakha, na fail sāda khalei avāvana mamalainu. Nawui naomayara naongalāva service phāsang paihaira kachiwui vang Varivarana nali okathuili chihokharā maningmana. Nali okathuili chihokharā avāva sākhangasaka. Ili Reverend ordain kasā hi Tangkhulwui pastor bingli kāngachai khavaiwui promotion wui title maningmana. Varivarawui leikashi hi ringlu, hānglu, kachi hi ithumli khamina. Jubilee wui philan khangkālaga, lak lak mayonhailaga, iwui Tangkhul ngaleiva leikashi kongra thāda mit mithenglaga, ithum pastor bing eina tangda bench sākali mapamrum kharar atam. Iwui chinaongarā eina tangda, atang iwui attitude chipa china, taking attitude kakhuimang eina Varivara mazangthumo chihaokida, ini chinaoni lam fit akhawui vang eina, kathumwui vang eina, mangahānngarokla, Vareshiva kāda khalei, meeting masāda khalei. Kho so chaplaga seihā sāja, Jishuli leikashi maningla nao pass sākhavai chap sālamo. Nawui fasting kakhui chiva, scheme ungshungkhavai sāsālamo. No, chi Vareshiwui maningna. Ishāvā ngarābing, ramli vāngashanlaga Jishuna, Jerusalemwui vaikhurli vāngashanlaga, "Oh, Jerusalem, nawui chingri kahai matheithuda chāra kathā chiva Jishu chi, keinung chi kahaoda kachap maningmana, mibingwui manglā chi kahaoda kachapa Reverend tānghaira. Chikathā church kathāna tānghaira. Chikathā leikashiya deacon, wuklungli pemkahaiya, shimli pamlala iwui yaonao manglā shimāndalei da, kali khipāli seihā sāmisikhala chang da kazatda deacon tānghaira. Chiwui einala pai. Tangkhulwui chotkahai. Tarākha leilakha vātlaga okthuida khalei. Mi tarākha okthuida khalei thālaga ngachak yangkahaiya community. Shānglāk kahailaga kachamna pemkahaiya community. Cho, iwui chom. Leikashi chieina, leikashi hiva, adang John na, lairik Saint Gospel wui John chilila, laga awui epistle lila, Revelation lila, leikashi zangda khalei saikora hiva, khikhala jiakha Varivarali zangda kharingwui leikashi. Varivarali zangda mishok kashapwui wuklung, ringchithei kashapwui leikashi chi ringlu china. Chiwui vang eina leikashiwui measurement hiva kathāda khui, ava, chiakha chikatte, seishokshapte, chi sāshapte kajiwui eina measure masāmana. Aram chupliva mi thingkhani raicho kajinala maningmana. Haora hangshini tingi chinala maningmana. Leikashiva khina thei. Nana mi kayākhali pheomihaira do? Na Varivarawui pao hi kayākha mi kayākhali hāngmihaira khala? Lastly, nali mi kayākhana leishida leikhala china, na Varivara da thei china. Ina mili leikashi pamnina, nali mina leishida leila? Nali mina leishida leila? Leikashi hiva makhommanu. Ili mina leishida leila chi mashingva chi chāninglana. Chiwui vang eina lapai, shim thak thāsā kalaga lungli sochapta okthuida lei. Naongarā puiting eina pamlaga shimkhur chi ngachak yang eina okthuida lei. Leikashi theingaomo. Chi arui rāzangda khaleiya delegates ithum zangda, aja Varivarana Tangkhulli revive sāngasakngai pava leikashi revive sāngasakngai. Leikashi awongarābing aya iram Khangkhui Phungchamli kaphung kānmamānlaga leikashi pao hāngmamānda, ina thuikathei 70s atamli eina tangda, aya ina 1980s wui pastor ministry haokaphok eina tangda Tangkhulwui yaohomabingwui leikashi leishat, meeting vākha ya na rairala, apāng singlaga, ungra chithangwan pāng thangwan chara tangrolaga leikashiwui leishat Tangkhulwui community chi mibingna, Pomeina, Maringna, Meiteina, hibing hiva Vareshi shokkhare mide da yangkasā chi qualification master wui vang maningsāmana. Ringkatheiya leikashi relationship eina, Meiteinala khorum, Maringnala khorum, Hishongzhangnala khorum kasā chi ishāvā ngarābingna wo. Chiwui ngaleili rarkasanga ithum aja thenghaira. Chieina, aja ishi Phungcham, Khangkhui Phungchamwui Jubilee hi eina ithum tonga pao vaokhamalana sāda, leikashiva kali haophok, iwui wuklungli, Jishu Khristali khuisanglaga seikahai tharanva, mili yangvāda leikashi theihaora, otli yangda khuiki pali mi kashokna pemhaora, chithākha mission kaho chi chiwui wuklungli kashokna chi. Leikashi leikahai wuklung, William Pettigrew na ara foreign li pamlaga, ai Tangkhul vāungra kaji hi, wuklungli Varivara zanghaomo. Hudson Taylor na, preigaharna, Burma wui vang, jail li pammamānlaga chara tālaga, Burma ngaleili aram tuina Bible haimilaga mathuiranglaga iwui Varivara, i mirin makhuithuimihailu da seihā sālaga, ara Burma na arui singda khalei Bible chi Hudson Taylor wui charana kapikahai lairik Varivarawui tuidala. Aya ishāwo ngarābing chithāda mi thotchan ngarānna. Leikashi ithum saikora chili vāzang ichi ringphai kachi eina mungtanghaila, iram Phungcham mili leikashiwui athā kharhaoranu. Ithum avava wuklungli ya Varivara, iwui wuklungli nawui leikashi china horshok khangasak kasāngasakmilu kajiwui commitment kakhuiya celebration sākha history ngacheira. Iwui eina nawui eina haophokra. Varena ithum tongli somiranu. Amen. Atam akha khuiluihaoga, ithumwui former pastors khararnao, awui shimkhur, kala matailāk eina awui preiva, ithum katongana kathei, ramnaona katheiva, Paisho, Paisho da katheina ithumwui record lairikli P. Olson da zanghaida. Achonna iram khararnao akhana iramnaobing theira, ishi church record lila P. Olson da kapihaiya. Khipākha mathei ithumwui khararnao ya. Nathumva, Ojā Paisho ya ming sāda khuishokmihaokhala da ili khararnao rākharar. Thāda chi ithum dakshawai ni macheiwai proof ai sākhavai sāga, awui preiva, John Ningmayung, ana ngasoda awui shimkhurwui naomayara, awui naomayara khani, kala naongalāva da ashi kathum, arui rāzanghaira da hāngda lei. Chieina ashi kathumna shongkha kāmilu, awui shimkhurbingna, nashi rāda khalei katongna shongkha rāmilu. Hili rāzanghaira kha shongkha rāmilu da pongaiya. Chi yarui semihaoga. Ishong stage shongkha rāmilāklu chotluilavana. Ojā P. Olson hi Halangwui einana, ishi local li pastor sākasāna, mahailāk eina awui preiva arui rāshungda leiya, ojāva maleithura. Chieina, John na, avana hi ngasoda ili, awui naongarāli ngasoda kharā vang ringkaphā ningshi ningyāngkhaungla tarā phongshokda lei. Shongla kapai thāda khim thāmei. Ai. Arui alungthung leida lei, ithum ava chi, ava Ningmayung, ashimwui seinao arui malaira. Hi Ojā Paishowui apreivana. Arui hi chai sailing ningda khalei hina, Wungpam Kasar, awui naomayara khararna. Ishong iwui ngarepshong khalei paina, Section Kasar. Kachungana theingrok sālala, kachot sākhavai pa ma da bedam. Alungli khalei pavina, awui naongalāva Wansing. Kha hi Ojā Paisho eina ava Ningmayungwui naongarābingna. Athumna rākhamang ningshilāka, ringphālāka, phalāka, nyamlāka. Athumli thāda phaningkhaung memory vang chieina sāmihaowa. Hi khanaili pamsa pamsa. Thāda yaokhom, sākasāwui shimkhur mibingda apam mili thāda, hanrāluika ithumli avung ngarāna rāzangki, thāda eina avali ningshilāka. Varewui tui shānglāk eina khuirāmi kahaiya Ojā Speaker wui tungli kachungkha ningshihaira. Aruila Varena pākkhamei chuikhamei chili atam kachi shichinmiluiranu kaji hi ithum katongkhawui seihāna. Ngathor khokharumli sharuk khuimi kahaiya choir seat sāmi kahaiya ishi Ngainga Baptist Church Choir, haokaphok seihā sāmi kahaiya Mister Yaruikhai Awungshi, zakmai chitheimi kahai ishi Platinum Jubilee wui eina chairman na chitheimihaira, ningkashi midalei. Kala masot laa sāmi kahai ishi yorlabing, kala Choithar Baptist Church delegates wui eina, kala Sunday School Department wui eina, ithumna yangrum kahai, nganāngarum kahai, ithumna sāmi kahai, chiwui vang kachungkha ningshidalei, mathālāk eina sāmihaira. Kala Bible pāmiva Missus Philachon Chamroi, ningshilāk haira. Ashama ngashun hi program ishi ngashunwui khokharum hi leipapamluira, pung 11:30 hili leipapamra. Ishi program hi singrok serhaida ina mapāmiluika, tulu kakhong shida nathum katongana hili rāngarumluishitlu kaji hi saklāk eina khangahotna. Kala aja ishiwui khokharum hili lumlong ngasakda khalei hi ngasotnao kachungkhawui sharukla zanga. Kha ina aming akha khani panngailāk haowa, ringphānaoda. Chieina ishiwui sound operator sāmida khalei local wui Mister S C Ramngachan, ana hi. Ali kachungkha ningshiya. Kala ishiwui local wui pianist sāmida khalei K H Rinsem, anala nganingkāmiranu, chili pamlaga, amai. Amai. Anina mathān thuthup eina ningsanglāk eina sāmida khalei chi kachungkha ringphāya, ningshiya. Kala pao shālaga maringphā china ishi ngainga pāshi hi phazākhuilaga zathaora kaji hi pao samphangda khaleina. Kashāli yangakha ishi ngainga pāshila nitrei hi leida khaleina. Chieina ningshilāk haira, ringphālāk haira. Ishi kaikhanava kashok kazang service lei kaji hi katharla rāzanghao, thāda khangacheila leipamhaoda ishi ngainga choir pāshili matheirang kajila leisāpai. Angayāla lumlaolāk eina awungtang chili marching sālaga lumtur eina thāda ashina lumlaomida khaleina. Iram ava avābingna, ya, Jubilee ringkaphā ningshinaiya da kahāng hila leipapam kajina. Ishi ngainga choir pāshina akhashi nganingkāmilusa. Ishi. Ningshilāk haira pamisa. Shongza mahaimeiranu, nitrei ringphāmeiranu, seihā sāmida lei ithum saikorana. Ara program hi ngachang sangkhavai khangachang laali KKL number 397 hi sangrumsa. Khangachangwui seihā Reverend Alex Shang, Pastor Shangshak, Phunghon Baptist Church na sāmira. Ngathorwui khokharumli rākazip kahaiya shitkasanga manglā kashivali ningshilāk haira, shitsanga ithum saikora sokhami atam ngasāya kaji hi. Yarui saikorana nganingkālaga khokharum laali number 397 hi sāsa. zangda seihā sārumsa. Masotla, ningkashila khuikhangayiya Kasā Akhava Varivarā, nawui wungramwui kaphaning chukamaja chi ithumli machatlākla leikhami vang ningshi. Nawui leishi khare 1946 li Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Vareshi sākharebingli nana hokhuida, chiwui eina rāshungda, nawui leikashi chi machatlākla kharāwui vang eina, aja nitrei mayonda tarākhana kānthuihaisālala, tarākhana nawui mingli shākhi sākhavai nana ringkhangasak chiwui vang eina, athummangna mashapla, Khongnai Luisai Association wui ot kasābing, yorabing, khamimang ngateiteida hokhuilaga, aja ithumna hithāda khamayon hi Proho nawui sera. Nawui leikashi chi ithumna thenghaisālala, nana ithumli phaningung luishit ngasakda, nawui raoli shichinda, rao leikashiya boundary mangavā makhu, limit mangavā makhu, leichingkhu mangacheilāk makhu, lungsānlāk eina matuimihaira. Mikumowui leikashi chathaowa, mikumowui leikashi ngahunhaowa, mikumowui leikashi rot marathaowa. Atang akha masāmana. Ta arui nawui pao khamathā kashā chiwui vang eina ithumwui Tangkhul luiyamli leida khaleiya nali shitkasangabingwui mirin phaningungda, Jubilee nada ringphālāk eina mayonmangmada, kharing kharakva zatkahai, ngunkahai, thengkahai kachungkha leihaoda, Prohona ithumli restore sākhavaiwui zimiksho phanit khamayon ngasāngasakmida, tailāk eina ishi Khangkhui Phungcham Baptist Church wui khararnao zon saikorali hikathā aman kasak atam hili mirin saikora masukhuida, ngalungkhuida, mathingkhuida, mashungkhuida, okpaimei, ringphāmei, leishimeikhavai, mikumo leikashi khuishokhailaga, nawui leikashi chi phakhamilu. Rāzangda khalei saikorala, rāshākakhui, rātheikakhui, rāngarumkakhui, shākhi rāsākhangarum hi eina kachichāwui mirin ngayoyanglaga, ringvāki kaji saikorali phāmeikap kaji mirin chili ringshapkhavai seihā kasā nana khangahānkāmilu. Nawui leikashina kaphok thāda, nawui leikashina kupsang ngasakngai. Ithum mirinli nana chithāda ringngasakngai chi phaningkhuilaga, ithum nawui mangāli ngaraida lei. Ningshihaira, arui ngathor pāngnan kasā, ningkashi khami khangarok, zakmai kachithei, Bible pākashok, seihā kasā, nawui pao khamathā kashok, masotlāk eina apong kachungkha eina ngateiteida khuilaga, ithum ringphālāk eina kupsangkahai hi, hithāda atam kachida ringrumtheikhavai, nana ithumli ning phanina khuilungli sokhami mimida chihomikhavai, Jishu Khristawui ming singda seihā sākhangarumna. Amen. Hello, hello, check. Hello, hello. Arui ngathorwui leikashiwui khongkhai khuingarum khavai, yaru saikorana khayākashan kuimashunna Vareli somi pongrumsa. Ngathor phāzāwui vang Varewui somi pongrumsa, seihā sāsa. Kaphā khamathā saikora khamiya ithumli Kasā Akhava Varivara, zimiksho hiwui manglāwui kashakazā khami vang ningshi. Nana mavālākli mizāmi mangching kaji phasāwui darkar kasā kashakazāla nana mikahai vang ningshi. Leikashi church na sheba min ngarān kahai, Proho nana somilu. Shaikasang, zākasang, mangkasang kachiva, phasāli yāng pangshap kathar samphangranu. Kakhanang kakazā raida phasā mathān otram tharanu. Proho nawui tekmatei khavai kashakazā sāngasakmilu da mukharena pāng chigatda lei. Khristana khami ot sāda rāngarumda sokhami khongkhai ning tekmatei khavai na pāng chigatda lei. Jishuna mingli sokhami kapona. Amen. ꯁꯤꯀꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ frame ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯝꯗꯧꯕ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯥꯞꯍꯟꯒꯅꯤ? 哪里啊？看。Haobro? Yam haowe. Yam haowe. Live thāniko se, TTE da. Nungaire. Haobro ipa? Kobi. Sansā, yen, champhut, amepa, iromba, kobi champhut. Sina suffer taubaga. Hao. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯨꯠꯊꯝꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯝ꯫ Ji. Ting. Hello, hello.